Maailma toiduorganisatsiooni andmetel läheb igal aastal umbes kolmandik ehk circa 1,3 miljardit tonni inimtoiduks toodetud toidust kaduma või raisku. Lisaks suurtele majanduslikele kahjudele põhjustavad toidujäätmed tõsiseid keskkonnamõjusid. Selle vähendamiseks on loodud lahendused. Foodloop siis opereerib Tallinnas kolme toidujagamiskappi ja nende abil on siis alates eelmise aasta märtsist päästetud 42 000 tonni toitu ja see on siis toit, mis oleks muidu läinud äraviskamisele ja mis siis tänu meie tegevusele on siis jaotatud ümber inimestele. Tavaliselt meil kapis ongi hommikut ja on suhteliselt vähe asju, nagu ma ütlesin, et enamik kaupa tuleb õhtul, aga ka tegelikult päeva ajal üha rohkem asju liigub, et siin aasta tagasi, kui ma alles tegevust alustasin, siis meil ei olnud päeva ajal kapis mitte midagi. Ja see on siis selline parim enne toidu osa, kus on siis puuaad ja köögiviljad ja kõik siuke toit, mis ei nõua eri temperatuuri ja selle kõrval on meil siis külmik, mis on hetkel tühi. Jah, mis on hetkel tühi, aga siia lähevad siis kõik tooted, mis nõuavad säilitamist eri temperatuuril. On ju teada, et Eestis täna ja iga aastaselt visatakse ära 84 000 tonni toidujäätmeid, millest suur osa tegelikult on kõlblik kasutamiseks. Tasuta toidukoppi saab kasutada pärast esmakordset avamist viiel korral ja selle kasutamine on lihtne. Selleks, et kappi kasutada, pead sa registreerima kasutajaks meie veebilehel www.foodloop.ee. Ja pärast registreerumist saad sa siis ka kappi uksekoodi, millega sa kappi saad avada ja siis esimesed viis korda saab kappi kasutada tasuta. Kui see teenus, mida pakume inimestele meeldib, siis peab maksma kuutasu, mis alates 1. septembrist on 10 eurot. Samuti saavad kõik toidukapi kasutajad esmaspäevast pühapäevani alates kella veerand kuuest õhtul soojatoitu. Soojatoitu jagatakse Lasnamäe linnaosa valitsuse hoone juures toidukapi kõrval kuni toidu lõppemiseni.